Ҳаԥсадгьыл итәитәырц аӷа хәымга данҳақәла, ҳаԥсуа еибашьцәа зыхиамызт, ирымамызт абџьар азыҟаҵара. Аха егьа ус акәзаргьы, хацәнамырха аԥсадгьыл ахьчаразы игылеит афырхацәа. Ирацәаҩуп иахьа иҳамоу аҭынчра зхы ақәызҵаз аԥсадгьыл аҵеицәа. Аибашьра актәи амшқәа инадыркны Калдахәараа рҵеицәа рыԥсадгьыл ахьчаразы игылеит. 220 ҵӡы рҟынтә реиҳараҩык ахацәарԥар абџьар шьҭырхит. Иуадаҩын аибашьра раԥхьатәи амшқәа рзы. Атехника амамзаара, аџьаԥҳаны, абџьар зегь рыла еиқәшәамызт. Аӷа хәымга иабџьар имхны иҿадыргылаанӡа. Раионцыԥхьаӡа аибашьцәа аизара иалагеит, ашәарыцагатә абџьар змаз ишьҭырхит. Аԥсны афырхаҵа Руслан Зардениа игәалаиршәоит, ааҩык Калдахәараа рҵеицәа еиманы Гәдоуҭа ишцаз. Убрантәи ауп реибашьратә мҩа шалагаз. Август 14 ианалага, Калдахәараа аҷкәынцәа еизеит, ҳарҭ ҳазегь ҳалбааит, абџьар, нарезное оружие ҳәа захьӡыз, усҟан абџьарқәа змадаз, измоу хьыркьышәкаара ҳан, ааҩык Калдахәараа Гәдоуҭа ҳнеит. Уантә Гәдоуҭа ҳшыҟаз, Ешыраҟа шәцароуп рҳәан, Ешыраҟа амҩа ҳзықәыз Калдахәараа аҷкәынцәа, усҟан пограничные войска ҳәа иҟан, убра автоматқәа рган, аурыс итәқәа иҳахьӡеит. Калдахәараа абџьар зкышаз иҟаз аҷкәынцәа рызегьы рҽазыҟаҵан иҟан. Калдахәараа ргәыԥ, Калдахварская группа ҳәа иахьӡын. Ҳарҭ ақырҭқәа ацҳа, Нижний мост Гумыстинский иахьыҟаз, уа илеиаанӡа ҳарҭ ҳлыбжьан, уа ҳаанхеит. Актәи ааха ҳауаз уи агәыԥ аҿы Дима Иналдиев ҳәа дҳаман, с Южной Осетии ҳҿы ус иуан, ара адгьыл ирҭахьан, дынхар иҭахын, уи даҳцәҭахеит. Гәыԥ-гәыԥла ҳаҽшаны, ацҳа, ҵаҟатәи Гәымсҭа ацҳаҿы, абри железнодорожный автомобильный мост аҟынӡа, амшын аҟынӡа, убра гәыԥқәа ҳтәан. Уа гәыԥқәа рацәан, Лыхаа ргәыԥ, Гәдоуҭаа ргәыԥ. Маузер ҳәа аишьан анкьа ареволиуциақәа рҿы ижәбахьаз, сыздыруам, Брио, Северный Кавказ амцеиҳабы, аԥсаҭа бзиа, исзааигеит. Убри сыман аҩны 90 апатрон ацын, убри сыман. Бџьарс исымаз убри акәын, аҳәызба дук, уаҳа акгьы. Аиеи, убри аҩны исаҳаит, убри шсымаз, нас ҳазегьы Гәдоуҭаҟа шәеихароуп, воинский часть ашҟа анырҳәа, уахь ҳцеит. Аиеи, уа шьҭа ацәыхәла иалагахьан, абџьар зызгаз, Зардениа Руслан дыҟоуп, егьи абас иаразнакала 10-ҩык рҿынӡагьы Ешыраҟа ицеит иаразнакала ҳа ҳаҷкәынцәа. 1992 шықәса нанҳәа 24 ауха иазыӡбан аԥсуа диверсиатә гәыԥқәа ақырҭқәа рыр рганахьала Аҟәа аихамҩатә вокзал аҟны аиҿагылара ҟарҵарц. Дара ирылан Калдахәараа рҵеицәа. Усҟан аӡәи-аӡәи ҳаибаздырӡомызт, аиҿагыларақәа ӷәӷәан, дҳавыршьааит ҳҩыза Асҭамыр Сымсым. Иара ӷәӷәала дхон ҳәа ргәаладыршәоит иҩызцәа. Аҟәа ҳажәлароуп рҳәеит. Усҟан ҳарҭ аибашьра иаҳдыруази, лымкаала, аха дара анаҳба рҽеибыҭаны рыбџьар, равтоматқәа, ари ӷьырмацаҳа адҵа ҳарҭеит, 25 аҵх агәҭан убас. Ҳарҭ ҳа ҳыда, фҩык ҳада, Ешырская группа ахьӡын, Завер Тәанба еиҳабыс дыҟан, уи Ешыраа инхақәоз, Аҟәа бзианы издыруаз, убарҭ агәыԥи ҳааиларҵан, убас адҵа ҳарҭеит. Ақалақь аҟнытә аиҿахьысра ианалагалак, аӡәыр аауазар, иаанкыланы уахь инаҳмышьҭ, иаҳкып. 10-ҟа, 15-ҟа минуҭ еиҿахьысуан, иӷәӷәангьы еиҿахьысуан. Ицаз шьоукы ргәы ҭырсзаарын, БМП-ла илақәтәаны ақалақь, авокзал аҟнытә ибналаны, ақалақь ахь ицоит ҳәа изаҿыз. Усҟан ҳарҭгьы граната, противотанковый гранатагь ҳамаӡамызт, гранатомиот ҳәа ҳамаӡамызт, уажә иаҳҳәар, шәегьсырччоит, аха Тҟәарчалтәи граната ҳәа иахьӡын, чугунная болванка, запихана туда тротил, афитиль амоуп, несгораемый бикфордов шнур, уи амца цраҵаны инагәыдуҵалакгьы иԥжәар акәын. Иахьеиԥш исгәалашәоит, уи ҳаччаны иаҳгәалашәоит, аха Завер афтил ааиркын, аграната БМП инеиасуаз абжьы наҳаҳауаз, нас ицоз еиԥаҳжәуаз, ҳартиллериа ркны, хәыҷык дааԥшын, егьин, зынӡа икьаҿхар азы, БМП инеиасуаз илагәыдиҵан, иара иақәҳаит, БМП иақәҳаит, аха иааҳәын, иақәыҩрны икаҳаит, зныкала иԥымжәаӡеит. Иахькаҳаз ақәа леиуан убасҟан, аӡы илҭаҳан, ҳала ишабоз, аԥҭа илԥсит. Анаҩс ауп зегьы еихша-еихшаны агәыԥқәеи аротақәеи рахь аибашьра ианцаз. Руслан иҳәоит аибашьраҿы ахьӡ-шьара учитель ҳәа ишимаз. Иара иажәақәа рыла, аҵара зирҵоз иаушьҭымҭацәагьы ицеибашьуан. Аибашьра адәаҿы аҳәоуеиқәшәара акраҵанакуеит, уи иунарҟаҵо рацәоуп, иҳәоит Аԥсны афырхаҵа. 11-ҩык са сученикцәа ҭахеит. Сыла изабоз, снапаҿы иҟаз сҩызцәа ртәы сҳәом, сықәлацәа ртәы сҳәом, иҭахақәаз ртәоуп исҳәо. Ажәа шьоура, иаша уҳәозар, иуадаҩуп аҳәара. Ара аибашьра ашьҭахь, нас аҳәаа хьчатәын, егьин, аҷкәынцәа реидкылара ҳаҿын, уахь аҳәаахьы ҳцон, шьоукы-шьоукы ус рҳәон, ҳарҭ ҳшьа ҳаухьеит, имеибашьыз абџьар ркааит ҳәа. Уи аҭоурых иатәуп, ижәдыруеит ибзианы. Ианакәызаалак зҵаарас иқәсыргылоз убас акәын. Абри иҭахаз ршьа ҳауит ҳәа шәгәы иаанагома? Уажәыгьы иҭахаз ршьа ҳамуӡацт. Рҭахаз ршьа анаҳулак, Аԥсны ахақәиҭра аиуны, ахақәиҭра иахьа ҳәынҭқарк независимость признал акәыма, ақырҭқәа даара аԥсуаа шәиашоуп, шьҭа уаҳа ҳаибашьӡом рҳәаанӡа, убри ауп аиааира аныҟала. Егьи макьана зегьы иахьа уаҵәы ҳазқәшәо ҳаздырӡом, аха аҿар анцәа иџьшьаратәы Аԥсны ибзианы иаҵагылоуп. Ҳаԥсны ҳахьчап ҳәа сгәы иаанагоит. Ажәыларақәа иаҳдырҵоз рацәан, иуадаҩуп аибашьра адәаҿы уҩызцәа ануваршьаауа, иҟаҵаз агхақәа адырҩаҽны уанрызхәыцуа. Аха убри асааҭ азы, аминуҭ азы уи зыда ԥсыхәа ыҟамыз шьаҿан. Аҩада амшын ашҟа сиаст сара. Уи аамышьҭахь арҭ зҿыз здыруан, егьиуан, мартовское наступление аҷкәынцәа иҳарҳәеит, абас ауп иҟоу, аҷкәынцәа ҭахоит, акры шәзыҟаҵома ҳәа ианырҳәа, ҳа ҳтәқәа алахт, арахь иалҵроуп анырҳәа, убысҟан ҳа ҳҟны дҭахеит Григолиа, ҷкәына бзиа цәгьала, Хәыца ҳәа иаҳҳәон, рыцҳа. Ирымҳәои, он прикрыл всех ҳәа, абри аибашьра ду аныҟаз ирымҳәо, убри ҟаиҵеит аус. Иӡхыҵаанӡа убра дышхьысуаз, апулемиот иман дышҭатәаз, уа дагьҭаԥсит, дагьаанхеит. Убри аныҟалоз анурсқәа абарҭ алиотчикцәа рҿы адесантникцәа шьҭны, аԥара рыҭаны ишьҭны, 140 нурс ааҳхәт, усҟан пятидесяткақәа ракәын иҟаз. Убырҭ аахәаны, акатерқәа ирҭаҵаны, ҳнеины ҳхысны, ҳтәқәа учхоз аганахьала иҭажьны, ҳгьежьит акатерқәа рыла. 30 шықәса рышьҭахь иуадаҩуп агәалашәарақәа рызыхынҳәра. Акызаҵәык еснагь ихьаа дуны ҳгәаҵаҿы иҭазаауеит ҳҩызцәа, зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз, рҳәоит афырхацәа. Расим дыҩны дааит, ҵеиџьшәагьы ак гылан убра аҩны. Убри аҵеиџь аԥхьа Расим аандаҿ дааин иҳәеит, Асҭамыр дыршьит ҳәа ус иҳәеит, сымсым Асҭамыр. Уара Асҭамыр дышԥаршьуа, арахь аӡәгьы дыҟаӡами? Уара абра иҳәеит, дыршьит, иҳәеит. Ҳаҩны ҳнеизар, абас абагьыр, абни аҵеиџь абагьыр кны абас дгылоуп. Уара сишьит, аха иаргьы дысшьит, иҳәеит. Ашьҭахь ҳаиҵагылан, урыла са зегьы среиҵан, ани са сиҵагылт, аха дхьааны дысзықәгәыӷуам. Нас Расимгьы иаргьы иҵагылт, Харбин рыцҳагьы Расимгьы иҵагыланы, нас урыла еиҟаран, иҵагыланы дрыманы идәықәлт, рабџьарқәа сара исырҭеит, са саангылеит, абас. Ахы илҟьеит, ашьа иӷрашәо далагеит. Дҳаманы ҳдәықәлт арахь, аха ашара иалагеит, даргьы ҳашьҭоуп шьҭа нас. Изаҳуеи ҳәа. Иҩнык гылан, убра снеин, аҷкәынцәа иара идтәалан, саннеи, дерманын иҟаз уа. Абас, абас ахәы дҳамоуп сҳәан, дажәг иҳәеит, днаҳган, ара Тимур Сулави иареи сареи аспирт ихшьны Гена касышла дҿаҳҳәеит, аха аерман дылаҟәаԥшын, уара, иҳәеит, ара шәа шәаангылар шәызегьы, иҳәеит, ԥшьҩык ҳаицуп, хәҩык наҳам. Ақырҭцәа иааир, саргьы сыршьоит, иҳәеит, шәаргьы шәыршьоит. Сара уажәы аврач дыздыруеит, Ерман сасуеит иара ишҟа. Даазгоит, иҳәеит, даазгар дицхраауеит, иҳәеит. Нас ҳаахәыцын, ашьхақәа рышҟа Урыстәыла ашьхала акәын ҳазҭыҵыз. Ҳдәықәларгьы дҳаманы, иара дызныҟәаӡом, дышьҭыхны дҳаманы ҳдәықәларгьы, 25 на 26 августа Шора иҟаз егьиз даҳзаагаӡомызт. Ара хәыҷӡак гәыӷра ҳауит, аврач дааир дицхраауеит ҳәа. Ара дахьаанҳажьыз иара аҷкәын аврач дааин дгәеиҭт, аха сизицхрааӡом ара, иҳәеит. Абольница иахь дларгеит. Аха дызԥсуз ҳәа ирыздырӡомызт, дара ақырҭцәа нас аиҿахысра ахьҳамаз егьиз, дара ртәқәа ихәыз, иԥсыз ыҟамзи, зегьы абольницаҿы инаргон. Иахьнаргаз, иаргьы дқырҭуа џьашьаноуп, операциагьы изыруит. Ашьа илаҵаны гьына изыруит, аха ари нас уа днаргаанӡагьы ҳара ҳахьыҟаз 7 сааҭ, 10 сааҭк аҿынӡа иҵеит, ани ашьа иуӷыршәаны ианыҟалагьы. Амедсестрацәа усҟан аԥсуаа уа иҟан. Амедсестра дҵааит, иузыжәлада ҳәа, нас убри иҳәеит, дызжәлаз иҳәеит, сымсымоуп, складахәаратәиуп ҳәа убасҟан убас иҳәеит. Ианиҳәа, уи аамышьҭахь уа абольницаҿ зыҟаз дыԥсит. Аибашьраҿы ҳазнысыз, иаҳхаҳгаз зегьы аартны алацәажәара дарбан еибашьҩызаалакгьы ицәыуадаҩуп. Имариаӡам ауаҩы ишьра, имариаӡам хшыҩла, гәыла уи зегьы ахгара. Ҳлафны зны-зынла епизодқәак еиҭаҳҳәозар ауеит, аха урҭ хҭысқәак роуп, рҳәон Калдахәара арҵеицәа ҳанрыҿцәажәоз. Аибашьра, аурыс бызшәала, война это в первую очередь грязь, кровь. Там должна быть устойчивая психика. Вспоминать о войне и говорить о том, иҟоуп алаф ҳәаны абри амоментқәа узырччашагьы, убри иаҳгәалашәоит, ираҳҳәоит акәымзар. Ара сара ашкол саналгоз, ветеранцәа ҳамамзи, ҳарҭ ҳаҷкәынцәамзи, 17, 18, 19 шықәса ҳхыҵуан, аветеранцәа еидкылан, лымкаала ҳашкол аҿы иааргон, ицәажәон, шамахамзар аибашьра иалацәажәаӡом. Нар Сымсым иаб Асҭамыр зынӡаск дигәалашәаӡом, усҟан иара 3 шықәса ракәын ихыҵуаз. Иҳәоит иаб еснагь иара изы дышҿырԥшыгоу, иара ифырхаҵареи игәымшәареи аԥа изы ишымҩақәҵагоу. Сара сеиԥш ирацәаҩуп забацәа аибашьра адәаҿы иҭахаз. Ҳара ҳзы дара еснагь ифырхацәоуп, иахьа иҳамоуп алшара аҭынч ԥсҭазаараҿы анхара. Аамҭала хыхь иҟоу ибзоурала ҳарҭ ҳаԥсҭазаара анаҳԥсала ҳаԥсқәа еиқәшәар ҟалоит. Убри ҳаԥсқәа анеиқәшәа, шәҳаԥсоуп, шәҳалагала ҳара ҳахым-ҳамҩаԥаҳгап. Имаҷым Аԥсны афырхацәа рыхьӡқәа, ирацәаҩуп ахы иазнеиуаз згәымшәареи зфырхаҵареи хьаҳәа-ԥаҳәада аибашьра адәаҿы иаазырԥшуаз. Хьӡ игарцоуп ахаҵа дзиуа, рҳәоит аԥсуаа, уи иаԥсахазгьы рацәаҩуп. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.